Mandisibulisele kuwe mbukeli, ndikwamkele kwiNews Extra wale veki. Igama ndinguNosiphiwo Mamase, singalibazisanga amasigawu siwarhuqa. Kwinzame zokubuyisela urhulumente wasekhaya ukuze asebenzele ngcono uluntu lwaseMpuma Kapa, umphathiswa weSebe leNtsebenziswano kurhulumente nemicimbi yemveli uZolile Williams utyelele umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay ngenjongo zokusungula incwadana enemigaqo ekungaxoxiswana ngayo ukuxhasa oomasipala beli phondo ukuze banikezele ngeenkonzo ezingcono eluntwini. Scores of Nelson Mandela Bay residents filled the Nangoza Jebe Hall in New Brighton today, attentively listening to COGTA MEC Zolile Williams as he addressed the non-negotiable guidelines to improve service delivery in the booklet launch in Gqeberha. Williams said that it is not acceptable that the residents don't get services from the municipality. He added that sewage and potholes need to be fixed within 24 hours of report. He further said that the guidelines and support in the booklet should be followed by all municipalities. And we are saying within 24 hours, a burst pipe must be attended to. If you talk refuse removal and refuse deep dumps, we're saying in refuse removal, we must not allow that there must be refuse dumps that are uncontrolled because they actually bring about environmental problems and health problems to the communities. And around this whole thing, our theory of implementing these non-negotiables is that we would want mayors and municipal managers or municipal officials to abide or commit to a theory of management by walkabout. These managers must experience what communities experience on a daily basis. You would find that in our townships, there's sewer everywhere that is uncontrolled, and that actually exposes our people to threatening situations in terms of health. Residents said that they are hoping the MEC's visit in this municipality will yield good results in terms of service delivery. eCharleston abantwana amanzi ayaflada pha abantwana baye grade R esikolweni amanzi amile onoteksi phaphezulu onoteksi xa befika uzotsho sentera amanzi ablokile idrain lapha nisuka khona esophazi amanzi asihlakile ezolungisa yonke into asike yenzeke ifuna yenzeke nathi sibe free amanzi asiteke uba sinxiba igambutsi kulela elithuba liye laphumelela kodwa thina apha eNew Bright ngakumbi ward 17 nezinye iziphaluka kwalapha eNew Bright sinengxaki yesurage ye-drains even no MEC Mafani wade weza kukho abantu ke akwalapha phakathi kwethu abakhe phezu kwemibhobho so abanye abantu ngoku bayasafarisha ubulongwe buphumela eminyangweni yabo plus nemibane le iqhawulwayo ngaba bantwana bethu sisengxakini sithi ward committee no council uba umasipalati ke ngoku ebenoncedisana nathi ngakumbi le surage noko uthi uphuma nabubundle eminyango noko ayamkeleki mntana mayamkeleki. Nelson Mandela Bay Mayor Babalo Lobishe welcomed the booklet. Lobishe gave assurance that the municipality is committed to improving service delivery. Sisixeko siyavuya kakhulu bu-MEC ekhethe thina ngoba besesiqalile ukugutyula administratively nokugutyula literally ngaphandle umsebenzi wokucoca kwiikona zonke and kunjalo nje yonke lento ifika sele siyenzile i-diagnostic analysis ezawusinceda into yokuba masityantyathe phina ukubuilda a-better framework yokwazi ukudiliva ebantwini bakuthi kodwa siyafuna ukutsho ebahlalini into yokuba eyona ndawo yokuqala efuneke sidile nayo yile nto ye-call center yethu ene-reference number ezingachaziyo uba idate ithini sizokwazi utreka kakuhle i-reference number zethu abantu bangahlali ne-reference number ibe kanti kudala ikhona so sifuna ukusebenzisa i-latest technology ujonga ngaphezulu ukuba underground kwenzeka ntoni
Kokta also handed over maintenance equipment to assist in the improvement of service delivery in this metro. Reporting for MPK TV News, I am Jessica Bobo in Nangwaza Jebe Hall in New Brighton in Gqeberha. Abafundi beYunivesithi iNelson Mandela babongoza inkulu baphathiswa uOscar Mabuyane ukuba asombulule ngokukhawuleza imicelimngeni echaphazela ubomi babafundi kweli ziko. Nanjengoko abemi baseMpuma Kapa belindele ukuva ngezicwangciso nezisombululo ezijongene nephondo, kunjalo nakubafundi beYunivesithi Nelson Mandela. Bathi ukunqongophala kweendawo zokuhlala kuseyingxaki enkulu kweli ziko. uNeo Maruma nongumfundi kweli ziko uthi bayasokola kakhulu. Another issue that we tend to encounter year in, year out is that students maweza la esikolweni, you find that there's an issue of nutrition because of these students. They come from emakhaya with no funding, they have no food, they stay in residences that are undignified, the spaces are not well maintained. To make sure that there's a regular checkup and accountability structures that come and hold the institution accountable for yonke lento using the Premier's office, I understand. Then make sure that there's some dignity drives and food donations to our students, because of these people, they cannot perform. So if we address the small issues, the basic issues of hunger, the basic issues of debt that allow them good qualification, that will resolve a lot of issues. You won't see these strikes that are happening whereby students end up on criminal records unnecessary and being threatened by the very same institutions that are meant to empower. Bambi bajongene nengxaki yokuba bangazigqibi izifundo zabo ngenxa yokungafumani uNSFAS. Babathathe bafocus kwabantu who still need to finish their qualification. The final years azishiyekelwe module 1 or 2 who need to finish their qualification, baclearishe lamatyala, then be assisted with the bursary as well. Not uba kufocus kubantu like who don't really need it. Okanye with the bursary, I think there are people from a background of poor and working class abangakwazanga uba bakwazi ukugcina uNSFAS. Now I think with the bursary kaPrim, it should be a second chance to those people because sebeyibonile mistake yabo. Now they are suffering, abasakwazi kodwa ukubuyela uNSFAS. Some babo bafuna ukwenza new qualification okanye bafuna ukuqhubeka because xa usenza iBA you have to do your honors so that uzokwazi na uyolwa kwimarket. Now xa soqhubeka ngoku awusabana funding because uNSFAS unalamanyaka yakufunda yona then akuyeke. If ubufana uNSFAS all along, where do you expect uba ufumane bursary? I think the bursary of uPrim should focus more on these people who befunda uNSFAS. Now they want to further their studies. Oyinkokheli yabafundi kumbutho weSASCO uOlwethu Gwelana uthi inkulu baphathiswa yephondo kudala izenza izithembiso. Siyafakwa, but it's implementation. That is, students do not sleep on commitments. We want implementation. Ukanti amapolisa avule uphando ngokufunyanwa komfundi ebhubhile kwindawo yokuzilolongela ukuqubha kule yunivesithi izolo. Indaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki eGqeberha. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithitsi gqada evenkleni. Manibuye ndikwamkele kwakhona kwezi ndaba. Umseki wekhaya labantu abangenamakhaya eGqeberha iJerusalem uthi unqwenela ukuba urhulumente wephondo awathathele ingqalelo amaziko agcina abantu abangenamakhaya. Uthi kuninzi abakudingayo kula makhaya nanjengoko beqinisekisa ukuba banika abo badingayo uphahla. We are hoping that we can get some commitment from the government in terms of psychiatric assessments and things that are linked to a lot of the drug-related addictions, and also support in helping those psychiatric people where to take them to. At the moment, there is only one rehabilitation centre in Port Elizabeth, and it's for underage, for minors.
There is no state-owned thing for adults. We're also trying to advocate for the homeless to try and assist them in getting their identification documents so that they can vote, get grants and all the things that find employment with their ID documents. Yeah, there's a bit of a gap in the system for the homeless when it comes to identification. At the moment, we get funding from doing income generational projects. We don't get any government funding currently for this project, for the shelters. And churches, individuals, some corporate donors. Inkulubaphathiswa yephondo eMpuma Kapa uOscar Mabuyane wenze intetho yobume bephondo neyesibini kurhulumente wesigaba sesixhenxe. Amaqela ezopolitiko ohlukeneyo athi ebejonge lukhulu kule ntetho kodwa aphume. UDM members gathered at the Matushe household in LU 15, Mdantsane, today to remove refuse, clear debris and cut down marsh grass that has been overgrowing in the yard for a long time. Luyanda Matushe, who recently joined the party on February 8th, says removing reeds has been a major struggle. Ewe yona qala iqale ngamanzi ndibona uba ngathi into engumthombo bangaphantsi yaye isanda ke ngoku uba abantu bebefike kuqala bayawuqwalasela into yoba bekunezinto zathi zingqongola zasemlanjeni besoloko zikhona apha fumaniseke uba zikhula zide zigqume indlu. UDM Secretary in the Eastern Cape, Bulelani Bobotyana, says they are closing a service delivery gap. Inkonzo zisiya kakhulu kwi-suburbs. Ufike kwezi ndawo sezilokishini zingayi kuba kugqabhuka ii-drains kungachetywa nengca. So ubona into yoba ngaba this is not danger only to the person ohlala apha, it's danger to the entire community. So siyi-UDM sithi i-community ne-community ilungiswa ngabantu bayo. Aba bantu nibabona apha ngoku besebenza be-UDM ngabantu abahlala kule ward. Bobotyana adds that this is just the start of many campaigns aimed at bettering the lives of Gogombo City residents, focusing more on service delivery than politics. UDM ayilindi kufika ixesha le-elections ukuze izohamba izokwazi unceda abantu. Asilindi zi-elections. We work tirelessly every day to make sure into yoba ii-communities zethu represented and abantu abasafarisha sikhona. With the party moving to its next stop, Matushe is left with a clear yard and a sense of relief. I am Yamkela Mchiya for MPK News, Gogombo City. Makhe siphinde sithume umntana evenkileni. Ndiyakwamkela kwakhona mbukeli. Kwezemidlalo, imbethi manqindi zakusithili OR Tambo kule mpelaveki zikhuphisene kwintumente yokuzibekela indawo kwitumente iBest of the Best neza kubanjelwa kumasipala iBuffalo City kule nyanga izayo. Imbethi manqindi ezingama-60 eziphuma kumaqela ohlukeneyo kusithili OR Tambo zilwele ukungena kwitumente yembethi manqindi zaseMpuma Kapa ebizwa ngokuba yiBest of the Best. Emva kwemijikelo emithathu yemilo engama-30, imbethi manqindi ezili-15 zichongwe ukukhuphisana nezinye zakwezinye izithili. Obeyintshatsheli yephondo kunye noMzantsi Afrika nolwakudidi lwe-featherweight kuluhlu lwembethi manqindi ezisakhulayo uSiyambonga Boltina nongomnye wembethi manqindi ezakumela iOR Tambo uthi ukuthatha inxaxheba kule tumente kuthethe lukhulu kuye nanjengoko eza kuphuma kuluhlu lwembethi manqindi ezisakhulayo. The winner of this bout on 3-0 decision is the boxer from the blue corner. Ndiyavuya kakhulu because yikhaphu yami yokugqibela le. Ndiyavuya for uba ndibe nento etshoyo uba ndidlalile ngonyaka wami endizothena ngaprofessional ifight yami yakwa-amateur phantsi kwetonamenti yakwimpucuko.
ndabuya nekhaphu. Into ezongixelela le ifayithi yam uba ibiye yokugqibela kwa-amateur, so that ndizothina professional. Enye yeembethi manqindi eziphumeleleyo u-Osulwe Mbeki nolwakudidi lwebantamweight kwabasetyhini uthi lo mdlalo uluncedo kubantu basetyhini. Ukwathi uza kuzilalisa ngophotho iimbethi manqindi aza kulwa nazo kule tumente izayo. Abantu abanintsi abangamanina abakwazi udlala amanqindi. Mna kum iyandikhusela le nto yodlala amanqindi kuba into esidibana nazo apha ngaphandle zirongo kakhulu. Ndimisele kakhulu ndizimisele, ndiyafuna ukuya ku-best of the best. Unobhala we-amateur boxing kwesi sithili uViwe Mdletshe uthi le tumente yokuzilungiselela ilulutho yaye uzithembile iimbethi manqindi zesi sithili kuba ziza kuzoyisa ezakwezinye izithili. Iyasincedisa le tournament ekudevelopeni abantwana because iba incentives enazo, which is your trophies. Ii-trophies ezo uyaziyo abantwana baye bazifumane kwii-championships, that is eze-district naseprovinsini. So ke iba i-limited numbers eyayo ke edistrictini naseprovinsini. So apha ke ngoku it's an open tournament apha kupheleleyo. So noko kulo nyaka sizawukwazi ufumana noko that is i-gold medals eprovinsini. Le tumente yephondo nebanjwa yimpucuko Sport Development iza kusingathwa ngomhla wama-21 kweyeKwindla kuGompo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa eMthatha. Ziyaphela njalo nezi ndaba, ninganeveki entle.